Berjalan Ton. Tuh. Nanti John. Balik kurang banter. Wow. Gak pangkoni kurang anu ya, kurang dak. Wah, mantap. Aduh, wah, bener dong. Wah, bener. Aku anton. Oh, kucoran kuat aja deh. Apa dah? Tuh, yang baleni malian. Apa cewek sih kan? Kita kan. Oh, kurang sepisan nih, Ton. Berjalan, Ton. Lenger nganti kayak gini hari. Aman. Iya. Man.